Estos serán los movimientos para estirar y relajar. Siempre procura contraer el abdomen y mantener los hombros relajados. Inspirarás y expulsarás el aire. Inspiro. Muy bien, y tenemos una combinación que dice así: abro las piernas y estiro los brazos, arqueo para estirar dorsal, subo mientras junto las piernas y arqueo la espalda. Y una vez más, todo muy suave. Abro, estiro al frente, junto y arqueo la espalda. Muy bien, tenemos un movimiento al lado que lleva los brazos atrás y adelante, arqueando un poquito la espalda. Te ayudarás también de los brazos para aguantar esta posición y estiraremos deltoides. Hombros relajados. Muy bien, haremos lo mismo al otro lado también. Adelante y atrás. Tú arquea la espalda. 4, 3, 2, con brazos igual, para quedarte aquí y estirar deltoides. Bien. Tenemos una onda que lo que hará será dejarnos en esta posición para estirar isquios, la parte inferior del cuerpo. Subo arriba y estiraremos esos cuádriceps, siempre abdomen contraído, hombros relajados. Y lo mismo al otro lado, lo mismo, atrás, la espalda recta, estiro isquios, que es la parte de atrás de la pierna, subo arriba, despacio y estiraré cuádriceps, la parte inferior. Muy bien, cojo aire y tenemos más movimientos que son un poco más movidos para bajar esas pulsaciones de toda la sesión. Simple, simple, doble, pero muy relajado, movimientos muy fluidos. Estira el brazo contrario, simple, simple, doble. Una vez más. Y ahora esas marchas igual. Relaja, doble, doble. Una vez más y volveremos a esa combinación de dame, dame, arquea al frente, arriba, y estos serán todos